Өләсә әкиәт уҡы әле миңә. Борон-борон заманда йәшәгән Тиәбей менән бабай. Уларҙың Оморҙаҡ исемле улдары булған. Осто-осҡа ялғап бик ярлы йәшәгәндәр икән, ти. Мин нимә, әкиәткә эләктемме әллә? Бер көндө ата-әсәһе Оморҙаҡҡа: «Бар, улым, байға барып ҡайт, эш һорап ҡара», тигәндәр. Әйе, кем онда? Ассаламу-алейкум, бай ағай. Алейкум ассалам. Бер йомош бар ине. Я, һөйлә. Эш табылмаҫмы икән? Эш булыр. Булыр, шунда ултырып тор, белмәм. Ялит. Аҙмы-күпме ваҡыт уҙғас, бай ағай Оморҙаҡҡа ат егергә, тоҡ, арҡан, һарыҡ тиреһе алырға ҡушҡанда, былар юлға сығып киткәндәр. Урман аша, башта арба менән, шунан йәйәүләп, бик оҙаҡ барғандар. Бына килеп тә еттек. Әйҙә, Оморҙаҡ, тоғоңдан һарыҡ тиреһен ал да, төрөнөп ят. Арҡаныңды миңә бир. Баяға ниңә бәйләйһең мине? Ебәр. Бер ваҡыт күктән ҙур бөркөт осоп килеп төшкән дә, Оморҙаҡты һарыҡ тип уйлап, уны эләктереп тә алған, үҙенең ояһына бейек бер тауға алып менеп тә киткән. Тау башында аҫыл таштар, алтын-көмөштәр тулып ята икән. Баяғай, мин нисек төшәйем һуң? Башта шундағы көмөш алтындарға аҫҡа ташла. Тоғом тулғас әйтермен. Хәҙер әйтәңме нисек төшөргә? Мин һине күпме эшләтмәй аҫаттым, эсерҙем. Был аҫыл таштар шуның өсөн булыр. Шулай итеп, бай ағай ҡайтып киткән, ә Оморҙаҡ һарыҡ тиреһенә яңынан төрөнөп ятҡанда, бөркөт яҡынлашыу менән тәпәйҙәренә тотоноп, тауҙан ҡош менән бергә осоп та төшкән. Хәҙер инде өйрәндек. Шунан бирле ул тауҙы Ирәндек тип йөрөтәләр. Был бәләнән ҡотолғанына ҡыуана-ҡыуана Оморҙаҡ өйөнә ҡайтып киткән. Тик байҙың был эшен буш ҡалдырырға теләмәгән, хәйләгә ҡаршы хәйлә уйлап тапҡан. Һаҡал үҫтергән, кейемен алыштырған, исемен дә үҙгәртеп, яңынан байға барған. Әйе. Ассаламу-алейкум, баяғай. Мин Юсуф булам. Миңә эш кәрәк ине. Эш булыр, әйҙә, уй. Хәҙер ял итеп ал. Шунан һуң һиңә әйтермен ҡасан итергә. Шунан ашарға, ашап алырбыҙ. Был юлы ла бай ат егергә, тоҡ, арҡан, һарыҡ тиреһе алырға ҡушып, Юсуф менән бергә юлға сыҡҡандар. Был юлы көн ямғырлы булған, ә юлы башҡа икән. Бына, Юсуф, килеп еттек инде. Һарыҡ тиреһен ергә һал да, төрөнөп ят. Аңламайым, нисек монда төрөнөргә һуң, Бына ҡара, ошолай ятаһың, тирегә төрөнәһең, нимәһе аңлашылмай һуң? Был юлы бөркөт Ирәндеккә байҙы алып киткән. Эй, Юсуф, бынан төшөргә ярҙам ит әле. Мин Юсуф түгел, мин Оморҙаҡ, иҫеңә төштөмө? Башта шунда ятҡан байлыҡты мында ташла, шунан әйтермен. Эй, Оморҙаҡ, нисек төшөргә һуң? Ана шунда ятҡан һөйәктәрҙән һора. Харап булдым. Ә Оморҙаҡ бер туҡ байлыҡ аҫып, ата-әсәһе янына ҡайтып киткән. Был өнөм булдымы, әллә төшөммө?